Ketua pemimpin gereja dari elders, juga bendahari dan setiausaha, dan juga ahli lembaga gereja yang hadir bersama dalam kita punya renungan tadi daripada Pastor Kozel. Khususnya kita akan pelajari tentang mesyuarat. Baik, terima kasih juga pada pendeta di wilayah ini, wilayah 2 sudah tukar ya. Saya silap ya, wilayah 2 ada sedikit apa, ada pastor, kebanyakan pastor di wilayah ini sudah nampak senior. Sebelum ini saya di wilayah 1 ada 8 pastor dan majority mereka adalah pastor muda, dan ramai yang saya kenal, hanya 2-3 yang saya kenal. Di sini kita ada Pastor Sibirunus, dan juga kita ada Pastor Wilbon. Tadi saya nampak Pastor Duani, Pastor Duani di sana, dan ada 4 pastor Holland. Baik, terima kasih karena dapat bersama-sama malam ini. Nah, sudah tentu kita sangat terima kasih. Kenapa ini tidak semua ada ya? Perkataan tidak ada. Dia tidak bergerak lagi. Mungkin masalah laptop saya ini, dia banyak kali tidak dia tidak punya tag. Ini apa punya brand ini? Exxon, ya, Exxon. Kalau Exxon ya oke, tapi Exxon mungkin dia tidak kenal nih. Tidak bergerak. Perkataan ada, sekarang gambarnya tidak ada. Kita lihat ini, boleh? Dia ada yang bertanya, Sultan boleh, kenapa nih? Dia tidak semua ada di sana. Tidak. Asal saya ingin terbilang ada masalah ya. Masih ingat dulu waktu saya di sini melayani wanita dan juga program apa itu. Di tangan-tangan saya lagi seminar, ada lagu yang merdu. Jujurlah sayang Tuhan. Itulah lagu waktu itu. Saya pikir waktu itu adalah masa saya untuk berhenti. Apa masalah itu pasti? Tiga keluar. Kita mau yang perkataannya, ya. Pastor, kamu ada, saya tidak bawa sampai pendrive, Type C kepada USB, tidak ada. Siapa ada pendrive Type C kepada USB? Sebab mungkin perpindahan di Type C, jadi USB pun tidak boleh, HDMI pun tidak boleh, VGA pun tidak boleh. Jadi siapa yang bangunan saja di sini. Ini bangunan kita punya headquarter di Seramban 2, NIUM. Pak Rakyat. Ada LCD lain bukan Epson. Ini Epson ya? Epson ya. Edit dan gambarnya yang lama punya gambar ini ya. Pasal ini kita di lupakan jangan pilih yang gereja ini gereja 9. Baik. Pastor, terima kasih. Berdasarkan di dalam
firman Tuhan, yaitu 1 Korintus pasal 14 ayat 33 dan 40. Begitu juga dengan tulisan orang buat. Oh, ini pun dia punya perkataan pun dia sudah berubah ya. Bukan dalam kotak. Inilah masalah Apple. Mengatakan seperti ini, Tuhan ialah Allah yang suka akan ketertiban, bukan kekecauan. Ayat 40, semuanya harus dilakukan dengan baik dan teratur. Apakah saya bergegar? Ataupun dia bergegar? Saya rasa ada. Oh, itu ya? Ya. Bukan saya yang bergegar. Baik, dikatakan dalam tulisan Renubuat Arab Yahudi, berlapis lagi. Jangan sekali biarkan pikiran orang-orang menggoncangkan imanmu tentang tata tertib dan kerukunan yang harus terdapat di dalam jemaat ataupun gereja. Allah yang di surga adalah Allah yang beraturan, dan Ia menghendaki semua pengikutnya mempunyai undang-undang dan peraturan dan memelihara tata tertib. Maksudnya di sini, Tuhan itu adalah Tuhan selain daripada Dia memiliki kasih, Dia juga adalah Tuhan yang teratur. Itulah sebab Dia mau kita sebagai umatnya di dunia ini juga harus mengikuti seperti Dia yang teratur, yang ada undang-undang, yang ada peraturan. Ya, Dia mau kita juga di dunia ini mempunyai tata tertib, peraturan. Itulah sebab apabila kita, ini yang saya skip di pasal karena ini tidak ada dalam slide yang sebelumnya. Itulah sebab mana baik di pasal. Di mana baik dia ini? Oh, ini boleh ya. Itulah sebab di dalam gereja kita juga kita mempunyai cara bagaimana kita bersuara. Ada dia punya peraturan. Kita mau belajar bagaimana bersuara yang efektif. Jadi kita mau lihat di sini, kita ada prinsip, kita ada prinsip bagaimana kita bersuara. Nah di dalam ini belum ada ini. Kita mempunyai dua jenis mesyuarat yang digunakan di organisasi kita. Yang pertama, yang dipanggil Executive Committee ataupun ESCO. Yang kedua adalah Board, ataupun kalau saya baca di sini Indonesia, dia gunakan majelis. Tetapi kita gunakan lembaga gereja. Kalau di sini majelis jemaat, majelis dia gunakan. Tapi kita gunakan board, ataupun lembaga. Jadi ini dua jenis. Dan executive committee ini yang mengguna adalah general conference, begitu juga di divisi kita, dan union kita, dan mission kita. Manakala board, lembaga itu adalah hospital, juga university, college kita, sekolah kita, school of God. Di sini ada school of God ya, dan juga di gereja kita. Nah, bagi Anda yang mungkin sudah pernah duduk di ESCO, di mission, tahulah maksud saya di sini. Di mission kita gunakan istilah ESCO. Executive Secretary, Executive Committee, manakala di gereja adalah board ataupun lembaga. Kalau Indonesia majelis. Selain daripada ini, kalau di
mission ataupun di General Conference atau Union ada yang dipanggil EDCOM. Okay. Manakala di bagian yang kedua di sini tidak dipanggil EDCOM, tetapi AC, Administrative Council. Ataupun kalau kita perhatikan dalam peraturan, kita ada apa ini boleh disebutkan kalau dalam bahasa orang putih seperti kalau Jabatan Belia, Youth Council. Kalau di dalam Deacon atau Deaconess, Deacon Council, menggunakan perkataan council di sana. Itu di gereja. Okay. Tetapi yang akan keputusan yang akan mengendali di gereja itu adalah lembaga. Tetapi ada lagi satu yang lebih besar, itu dipanggil business church business meeting. Itu kalau bahasa apa itu? Saya ada dengan translate tapi dia tidak dapat tadi. Itu lebih kepada gereja keseluruhan. Biasanya di dalam church business meeting itu agenda yang selalu kita dengar dan dilaksanakan adalah perpindahan keanggotaan. Ya, masih ingat itu? Kita minta suara daripada anggota untuk menerima perpindahan keanggotaan. Jadi itu dikatakan church business meeting. Baik. Mesyuarat, ini sebenarnya saya sudah edit ini bukan MUDN, MUDH sebenarnya. Ini mesyuarat pun, ya tahu ada pengang terbalik ke sana. Mesyuarat semudah seperti ABC. Maksudnya, mesyuarat itu sebenarnya mudah saja, mudah ada heja. Mesyuarat pun pengang terbalik sudah terjadi sana. Mudah saja. Seperti kita belajar ABC. Bagaimana belajar ABC? Pernah dengar anak kedekatan B, C, D, E, F, G, gitulah kan? Lama-lama mereka tahu. Sebenarnya masyarakat itu, kalau kita tahu prinsipnya, senang saja. Jadi, ia semudah seperti membaca ABC. 3 perkara yang harus kita ingat apabila kita bercakap tentang mesyuarat. Yang pertama adalah sebelum mesyuarat. Yang kedua, semasa mesyuarat. Dan yang ketiga ialah selepas mesyuarat. Jadi ini 3 perkara yang harus kita perhatikan apabila kita bercakap tentang mesyuarat. Yaitu sebelum mesyuarat apa yang harus dilakukan. Selepas itu semasa mesyuarat apa yang berlaku, apa yang kita lakukan. Dan selepas mesyuarat apa yang kita harus lakukan. Kalau kita tahu prinsip-prinsip ketiga-tiga ini, mesyuarat kita itu sangat efektif sekali. Ya, jadi kita pergi yang pertama sebelum mesyuarat ialah agenda. Dari mana kita dapat agenda? Siapa yang menyediakan agenda? Itu yang pertama kita harus tahu. Sebelum mesyuarat harus kita sedia agenda. Jangan pernah ada mesyuarat tanpa agenda. Kadang harap lagi masyarakat diri lagi harap agenda. Saya akan beritahu masyarakat itu tidak akan habis tengah malam pun. Ya. Jadi sediakan agenda sebelum mesyuarat. Jadi siapa? Tugas siapa yang menyediakan? Setiausaha. Di sini istilah digunakan setiausaha gereja apa? Karena di gereja bukan. Setiausaha juga. Jadi setiausaha yang akan mengumpul agenda. Saya bagi contoh. Sama juga di mission dan di union.
Kalau di union, saya sebagai executive secretary, kami punya mesyuarat itu sudah ada jadwal untuk awal tahun ini 24 hari bulan Februari. Agenda sudah sedia untuk ekor pun. Sebelum setahun sudah ada agenda dia. Yang terakhir telah direviewkan itu adalah pagi tadi. Jadi sudah disediakan. Yang menyediakan itu, saya bagi contoh, kalau di peringkat union itu, saya duduk bersama dengan admin sekretaris saya. Jadi kami akan kumpul semua permohonan surat-surat daripada divisi kah, dari GC kah, dari mission kah, ada saja surat permohonan dari mereka. Sama ada surat permohonan speaker kah, surat permohonan bantuan kah, ataupun surat yang dikatakan clearance kah, semua ada di sana. Jadi kami akan duduk sama-sama, oke, yang ini agenda untuk ESCO, yang ini untuk agenda EDCO. Jadi di situ kami akan type agenda dia. Kami dua saja. Jadi selain daripada itu, kalau di gereja ini adalah lembaga gereja, ya. Jadi selain daripada itu, saya juga boleh mendapat agenda daripada para pengarah jabatan. Kalau di gereja kita gunakan pengarah juga. Kalau belia, jabatan belia apa dipanggil yang ketua senat? Pengarah juga. Pengarah belia. Wanita, pengarah wanita. Begitu. Ketua. Okey. Apapun sebagai istilah ketua, koordinator ataupun pengarah, tapi itu adalah jabatan-jabatan. Jadi setiausaha gereja juga boleh mendapatkan agenda daripada setiap jabatan. Karena berkemungkinan juga belia ada permohonan. Ya, ada permohonan. Pelayanan wanita juga ada permohonan. Nah, selain daripada itu, program-program yang akan dilaksanakan di gereja pun ada. Jadi itu harus juga dilulus di lembaga kerja. Jadi itu agenda boleh dimasukkan. Jadi setiausaha harus menyediakan agenda itu. Nah, tidak tahu di gereja ada penolong setiausaha? Ada yang ada dan tidak ada. Jadi kalau ada, mereka dua yang akan menyediakan agenda itu dan mendapatkan daripada department director. Nah, selepas dia sudah dapat itu agenda, sudah ditulis agenda dia, barulah dia akan bawa itu bersama dengan pegawai utama di gereja. Maksud pegawai utama di sini adalah officer dia, elder pentabir, dan juga bendahari. Karena elder pentabir adalah yang ketua di gereja itu, dan dia harus tahu agenda dia. Begitu juga dia bendahari. Jadi tiga pegawai utama ini, yaitu pentabir, bendahari, dan setiausaha, harus setuju dengan agenda itu sebelum agenda itu diedarkan nanti. Mereka ketiga-tiga itu harus setuju bersama. Kenapa? Sebab kalau official itu tidak setuju bersama, nanti dia dapat masyarakat mereka begitu, dapat dia tahu nanti. PK kalau tisok, dan itu tidak sehat. Mesyuarat bukan tempat untuk bergaduh. Mesyuarat adalah tempat di mana kita berbincang dengan pelayanan Tuhan. Okay. Itulah sebab agenda itu disediakan sebelum mesyuarat, setiausaha bersama dengan departemen yang lain dan juga pegawai utama itu
Pertama, betul-betul duduk bersama di Kasih Besar dan mereka lihat semua agenda itu. Nah, saya bagi contoh. Kalau di union, setelah saya dan pembantu saya itu sudah senaraikan agenda itu, barulah saya akan share dengan dua pegawai yang lain, yaitu presiden dan bendahari. Presiden Pasar Ebon dan Sir Joshua G. Kalau kami traveling, kami tidak boleh duduk sama-sama. Sekarang kan bagus. Kita kirim itu melalui, kita kan ada grup WhatsApp, grup di sana. Kami ada grup untuk officer ini, jadi sampai saja agenda sudah selesai di peringkat kami, baru saya akan share dengan dua officer dan mereka akan lihat dan mereka akan respon terhadap agenda itu. Kalau ada perubahan, mereka buat perubahan. Kalau tidak perubahan, disitulah. Kalau ada tambahan, mereka akan tambah. Itu sebab untuk ekspor kami 24 ini sudah selesai pagi tadi. Karena saya sudah dapat respon daripada kedua-dua officer saya itu, rekan sekerja saya, dan sudah sedia untuk diedarkan. Jadi begitu juga di gereja. Sebaik saja Setiausaha itu bersama dengan elder pentadbir dan bendahari sudah setuju bersama dengan agenda itu, Bapak itu bersedia untuk diberikan kepada lembaga gereja ahli dia. Hantar peringatan kepada semua ahli lembaga, tarikh, masa dan tempat di mana bermesyuarat. Dan edarkan agenda sebelum mesyuarat. Kalau ada minit mesyuarat yang sudah mesyuarat sudah dilaksanakan sebelum itu, beri juga minit mesyuarat. Karena item pertama dalam agenda mesyuarat adalah kita akan sekarang saya sudah hilangkan, sudah tidak terjemah di sana. Agenda pertama adalah kita meluluskan minit mesyuarat yang telah lalu. Itu agenda pertama sebelum laporan bendahari. Nah kita akan lihat itu nanti. Ada contoh. Jadi harus edarkan itu sebelum mesyuarat. Jangan kita edarkan minit ataupun agenda itu waktu mesyuarat. Sebab kenapa? Susah, kita mengenai keputusan itu, akhirnya bersedia. Akhirnya bersedia. Jadi kita harus berikan agenda itu kepada ahli lembaga gereja sebelum mesyuarat kita. Karena kita berbicara dengan mesyuarat efektif. Nah, ini sebenarnya yang harus kita semak sebelum mesyuarat. Pertama, apakah ahli lembaga gereja dimaklumkan dengan secukupnya tentang masa, tempat, dan berkaitan dengan mesyuarat itu? Kalau tidak diberitahu dengan secukupnya, lebih bagus jangan adakan mesyuarat. Tidak efektif tuh. Keputusan itu tidak efektif. Jadi beritahu ahli lembaga sekian ini kita ada mesyuarat. Masa ini kita ada mesyuarat dan tampaknya. Kedua, adakah minit mesyuarat sebelum itu sudah dikaji dan sedia? Kalau ada mesyuarat sebelum itulah. Kalau tidak ada, itu tidak ada. Tapi jika sekiranya ada, pastikan minit mesyuarat itu sudah tersedia dan tinggal melulus dan mesyuarat. Ketiga, adakah pihak tertentu sudah bersedia dalam laporan? Jika sekiranya ada laporan yang harus dilakukan pada mesyuarat itu, apakah pihak tertentu sudah bersedia? Sebagai contoh, Perdana Wanita akan memberikan laporan pada mesyuarat itu. Beritahu mereka lebih awal.
kadahin tetap masyarakat tempat itu pun kinota pada dah hadir dan ketua wanita dan penapul di jabatan itu. Hari itu jangan, itu tidak efektif tuh seperti itu. Ya, beritahu mereka lebih awal supaya bersedia itu. Keempat, adakah agenda sudah siap? Ini juga sangat penting. Jangan adakan masyarakat kalau tidak ada agenda. Aisyah kemudian ditinggal agenda pada kapusnya hentikan. Jangan. Tidak efektif seperti itu. Bila ada masyarakat mesti ada agenda dan dikirikan lebih awal. Ya, karena kita berbicara tentang masyarakat yang efektif. Selain daripada itu, ini sebenarnya yang kelima ada kaitan juga tadi. Laporan, adakah laporan yang tertulis jelas dan mudah dipahami? Apabila yang memiliki laporan itu, kita perhatikan laporan yang tertulis itu, apakah itu jelas ataupun tidak? Jangan pula bila ada bagi laporan mau 10 menit, 20 menit, aku perhatikan nunggu yang saya tadi, nunggu ya kami nunggu lah dia. Tidak efektif seperti itu. Jadi pastikan yang memiliki laporan ya. Karena jika terdapat tentangan, adakah dibuat perbincangan, dirujuk dengan teliti dan penuh doa sebelum masyarakat diadakan. Menurut komentar terpindah. Komentar belum? Karena itu suntik. Ada tak arati? Angkat tangan. Perhatikan baik. Jadi kita campur-campur. Komentar pada terpindahnya. Kadang-kadang hilang pemusnah kalau mungkin menantang dan boleh, enak kok. Sikit-sikit menantang. Jadi kalau ada seperti itu, sebelum masyarakat kita approach dia, tapi naik, ini pemasyarakat tadi dia minggu mendatang. Salah satu nampak kita apa tidak ada. Nah, pengen ada pandangan lupa. Kita harus berkongsi dengan dia. Dan dia bagi pandangan, apabila dia bagi pandangan berarti dia apa? Setuju. Supaya segera aku berkat masyarakat mana dia menantang dong. Kalau dia menantang, ada masalah lain kalau dia menantang. Sudah disetujui sebelum itu. Jadi kita harus perhati, kita tahu mana agenda yang orang kata alasun. Jadi supaya alasun tapi kita approach individu yang tertentu. Jadi itu maksudnya supaya kita boleh ada mempunyai masyarakat yang efektif. Dan yang ketujuh sini, adakah setiap usaha dilakukan untuk menyampaikan agenda dengan keterbukaan, kejujuran, integriti dalam semua langkah persediaan agenda tertib. Kepindahan, apabila kita menyediakan agenda, jangan orang katakan ada udang di sebalik ini. Mudah-mudahan agenda itu pun lulus. Nah, di sebalik itu ada udang yang untuk kepentingan diri dia. Kita harus jujur tapi kita harus mempunyai integriti yang tinggi. Apabila agenda itu dibahaskan nanti, kita harus terbuka. Jangan ada yang takut-takut. Mudah-mudahan lulusan. Ya, kalau maksud saya ya. Jadi jangan ada yang takut-takut di sebalik agenda yang diluluskan, ya. Karena masyarakat di gereja kita bercerita tentang pelayanan Tuhan, perkembangan pelayanan Tuhan. Kalau kita baca dalam peraturan gereja, di sana diberitahu kepada kita apa yang boleh tanggung jawab lembaga gereja, dan ia lebih kepada moral rohani. Lainlah mungkin kalau di luar saya tidak tahu.
Ya, saya pernah selalu juga saya dengar yang parlimen punya, tapi itu bukan gereja punya. Kita tahu maksudnya kalau kita pergi ke parlimen punya bahasan ya. Kita harus ya memiliki keterbukaan, kejujuran, integriti dalam menyediakan agenda kita. Baik itu sebelum mesyuarat. Sekarang ini kita pergi kepada semasa mesyuarat. Ellen White mengatakan, jika mesyuarat jalan kuasa ataupun mesyuarat lembaga kamu tidak berada di bawah penguasaan ataupun kawalan langsung Roh Tuhan, kesimpulannya mesyuarat itu adalah pembangunan dan tidak lagi dipertimbangkan. Jadi maksudnya kita sebagai gereja apabila kita adakan mesyuarat, kita lebih dahulu memanggil Tuhan, mengutamakan Tuhan dalam mesyuarat kita. Itu sebab sebelum kita mulakan, kita ada lagu, kita ada renungan pendek, dan kita ada doa. Ya, kita mau Tuhan yang memimpin di dalam mesyuarat itu, bukan kemauan manusia. Jadi sangat penting sekali. Jadi semasa mesyuarat ini adalah, sebenarnya pun saya sudah ada sedikit ini, susunan garis panduan mesyuarat. Tempat ditulis sana, tarikh masa, nama-nama ahli lembaga ada tertulis di sana, dan setiap ingat harus mengambil kehadiran dan juga pastikan quorum itu cukup. Dan ada 2 pembuka, renungan, dan lepas itu ada agenda. Lepas agenda baru 2 penutup dan ditamu. Oke, itu sebagian daripada panduan dia. Baik, ini semasa mesyuarat. Pernah dengar parliamentary procedure? Prosedur parlimen nyatakan seperti ini. Konsep asal prosedur parlimen ialah hanya satu perkara yang perlu diuruskan pada satu masa. Dalam arti kata lain, hanya satu usul utama yang dibincang pada satu masa. Kemudian apabila di dalam mesyuarat kita itu, agenda itu ada agenda 1, agenda 2, 3, 4. Jadi kita mulakan dengan usul yang pertama, satu persatu. Jangan terus mana bisa tidak. Satu persatu harus dibahaskan. Bagaimana caranya? Mengikuti sini prosedurnya. Usul ini sebaik saja dibuat memerlukan satu penyokong untuk menunjukkan bahwa ahli lain menyokong sedangkan itu. Maksud dari PK pimpinan. Nanti pun kamu lihat itu dalam kita punya background. Maksudnya seperti ini. Hanya satu agenda dibincangkan untuk satu masa. Ada campur-campur. Jadi biasanya seperti ini. Ada di sini ini. Pastikan dalam mesyuarat yang leading itu, yang memimpin mesyuarat adalah chairman, pengurusi, bersama dengan setiausaha. Mereka lah, dan sehubungan daripada apa yang kita baca tadi, satu persatu, dan harus ada yang mengusul, lepas itu ada yang menyokongkan. Jadi ini maksudnya. Contohnya, dalam mesyuarat itu, pengurusi mengatakan, Tuan setiausaha sekarang boleh pimpin mesyuarat ini dengan agenda kita. Lebih kurang seperti itu. Jadi setiausaha akan membaca agenda yang pertama. Selesai saja dia baca agenda itu, dia katakan, Tuan pengurusi, saya syorkan ataupun saya cadangkan agenda ini diterima. Apabila satu-satu sudah menyatakan seperti itu,
Pengurusi mengatakan, oke, sudah disyorkan, ada menyokong. Dan ahli itu akan mengatakan, saya menyokong. Jadi setelah disokong, dikatakan di sini, yang tadi itu, apabila usul itu disor dan disokong, barulah mulai perbincangan. Itulah sebab pengurusi mengatakan, oke, sudah disorkan dan ada penyokong, sekarang ini kita akan bincang agenda ini. Dan mulailah berbincang. Itu permulaan membincang agenda. Jangan bincang sebelum ada yang sebelum dia diusul dan disokong. Oke, itu cara. Dan selalunya perhatikan setiap kali kita mau mengatakan idea kita, ingat kita harus gunakan peraturan perintah prosedur yaitu tuan pengurusi. Apabila agenda itu sudah diusul dan sudah dicadangkan, diterima, dan pengurusi itu sudah mengatakan oke, kita berbincang. Apabila kita mau memberitahu sesuatu idea kita katakan seperti ini, tuan pengurusi, agenda ini mengatakan seperti ini, tetapi bagaimana kalau seperti ini? Begitu cara parlimen. Tuan pengurusi, jangan terus bila sudah disokong itu usul itu terus ada terserah gua ni, dah lo. Jangan guna seperti itu. Gunakan prosedur yang tuan pengurusi begitu. Address kepada apa? Pengurusi. Itu cara dia. Jangan ada yang terus angkat tangan terus bercakap gitu-gitu, jangan. Mesti ada yang mengatakan tuan pengurusi ataupun angkat tangan tuan pengurusi, dan pengurusi itu akan melihat siapa duluan angkat tangan, dia akan beri leluhur. Kalau pengurusi tidak bagi leluhur, jangan bercakap. Itu prosedur dia. Karena kita mahu mesurat yang efektif, satu persatu. Okay? Jadi setelah sudah berbincang di agenda itu, barulah setelah berbincang, barulah undian dia. Undian dia itu ada suara, mengatakan dan undi rahasia. Biasa. Tapi kita akan lihat ini. Apa kebaikan, keburukan cara mengundi. Seperti suara. Kebaikannya cepat. Ada Arlin ya. Juga Arlin, dia 5 tahun ya di ESCO. Dia tahu nih. Kalau cermin mengatakan siapa yang setuju untuk menerima agenda ini, saya itu sedang begitu. Bukan itu saya bukan itu maksudnya itu. Jadi itu suara. Jadi itu adalah cepat sekali. Tapi masalah kalau itu, masalahnya ini ada tekanan. Karena bila pengurus mengatakan saya ada yang kuat-kuat sampai ini lah, tapi mungkin 2-3 orang saja. Yang lain itu tidak cakap pun. Karena ada tekanan. Tapi cepat. Bila tinggal suara yang kuat, sudah lulus. Biasanya itu agenda yang agenda yang agar kepiak. Ataupun kedua, ini adalah mengangkat tangan. Kebaikan dia lebih tepat daripada suara. Sebab suara itu apabila turun, kata dia. Sebab bila dia katakan kita boleh kira. Tapi masalah ini masih lagi ada tekanan. Saya masih ingat lagi ada satu suara. Ini pengalaman pribadi. Apabila kita mengambil keputusan dan cermin mengatakan siapa yang setuju untuk menerima ataupun meluluskan agenda ini, tolong angkat tangan kanan ataupun tangan kiri. Jadi semua kan angkat tangan. Tapi waktu itu ramai yang angkat tangan seperti ini. Akan gaping lo, gini. Jadi kedamat mengira itu tiba-tiba ada satu ahli mengatakan
Nokura tuh ada yang mengundikan, memperlamankan. Nah, itulah tekanan dia kalau katakan tahu siapa yang mau mengundikan. Jadi kalau ada agenda apapun kita gunakan yang ini, undi rahasia. Dan ini kebaikan lebih tepat dan menghilangkan tekanan. Karena tidak yang tahu siapa undi A sama B, tidak. Cuma masalah di sini adalah cuma kecil kan masa. Karena kalau itu kau edar dulu kertas, lepas tu kau ambil tu kertas, lepas tu kau kira lagi tu kertas, ya begitu. Saya rasa ada ahli ini biasa sudah ini. Ini suara, ini tangan, dan juga undi rahasia. Siapa yang sudah di ESCO itu tahu lah. Ada beberapa dari sini kalau silap itu. Ada lagi satu cigu siapa yang di sarapan ada dunia. Dia pun ada juga di ESCO sekarang silap. Ya, tangan dan undi rahasia. Jadi itu yang kita boleh lakukan. Baik, itulah yang harus kita ingat sewaktu musyawarah. Sekarang ini selepas musyawarah. Musyawarah lembaga tidak berakhir bila sudah doa penutup, tidak. Selepas musyawarah, sekali lagi, tugas yang penting yang harus dilakukan adalah setosaha. Sebelum setosaha juga, selepas setosaha juga. Ya, jadi selepas musyawarah pastikan kamu tulis minit musyawarah itu ditukar dari short kepada diputuskan. Dan jangan tulis semua apa yang dibahas di musyawarah. Kamu hanya tulis action sahaja, agenda sahaja. Senang saja tu, kecuali ada penentukan sedikit-sedikit perkataan kah, nambori dia kan. Itu saja. Tapi jangan lagi ada kedua mengatakan seperti ini dan berdahari kedua pula mengatakan seperti ini. Jangan. Itu tidak tulis dalam minit musyawarah. Itu boleh tulis di catatan yang lain. Karena apabila kita merujuk, kita tidak rujuk yang kata-kata yang lain itu, hanya agenda sahaja yang telah diputuskan. Dan kedua, pastikan ya setosaha kamu mark atau tanda yang hadir dan tidak hadir. Kalau kamu tulis dengan mohon maaf, tidak apa. Tidak tulis tutur, tidak ada masalah. Ketiga, susulan keputusan musyawarah secara surat ataupun email. Jadi itu tugas yang besar pada sekalian. Dan keempat, ini sangat penting. Segala minit musyawarah, agenda, pastikan disimpan dengan baik. Agenda dan minit musyawarah. Pertama minit musyawarah, simpan dengan sebaik-baiknya. Anai-anai pun tidak boleh makan, tidak ada hujan. Kalau ada kebakaran tidak sorogai, tapi dapat simpan di tempat yang selamat. Karena rekod yang paling lama disimpan di dunia ini adalah minit musyawarah. Dia hanya akan musnah apabila Yesus datang ke dunia. Sebab kadang-kadang kita rujuk itu minit musyawarah pimpinan. Sangat penting ini musyawarah di tempat dan selamat. Atau may anay-anay perumasan na ada ipos ataupun pasorong. Hari memakai pasangan nila pendrive. Hari kan pasangan nila awan ka. Kalau mo komen awan. Yang pandai-pandai komputer itu tahu tak itu tidak sama. Itu tawan ka, laut ka ba? Laut no. Hari ini, nah hari terlalu pun bahayanya awan itu. Hari mungkin kayak ada pisau dulu tu tidak ada pakai tangan dah.
Ada yang tinggal ini. Nah, apapun cara, pastikan milik masyarakat itu disimpan dengan baik. Selepas masa resident usaha bertugas, katakan dia sudah berpindah ke tempat lain, file itu harus diserahkan kepada resident usaha yang baru. Kada kita yang mengajar psikologi university, kada kita yang mengurus seorang untuk merajai file, tahun no, misalnya di resident usaha berbaru. Sebab dokumen yang boleh berkepentingan sangat penting sekali. Baik, saya rasa sampai di sini kita punya teori ini, mari kita laksanakan. Sekarang sudah 8.32. Jadi Pastor Kojan boleh kasih paparkan kita punya jeda. Jadi kita mau ada yang volunteer jadi CNN, pengurusi, dan ada yang setiausaha. Kalau boleh ada ahli-ahli dia. Sebab kalau tidak ahli, susah nanti itu bergerak ke musyawarah. Ada? Supaya kita mau sebenarnya kita ambil masa ini. Ada kertas, tetapi saya lihat susah kalau dalam huruf masa yang singkat. Sebenarnya kita boleh bagikan grup. Lepas itu ada PETO yang harus di apa ini kerja sama-sama, pertamanya musyawarah. Dan sudah Pastor. Ini saya mau ada yang mau volunteer. Komite Eksekutif NLUN pada Julai 2023 ada masa di sana. Tempat tidak ditulis karena kita sudah tahu dia tempat di mana. Jadi ahli-ahlinya ada di sini. Dan kita perhatikan, so, ada dua pembuka, tidak ditulis renungan, tapi biar ada renungan. Di dalam minit persyaratan itu ada dicatat nanti. Boleh turun Pastor, turun nanti, oke di sana. Baik, bayangkan sekarang ini kita sudah mulakan bulan kami oleh pengurusi nama datang, biasa nama pengungsi siapa yang datang, dan lepas itu kita ada renungan, nyanyian dan renungan dan dua pembuka. Bayangkan itu sudah selesai. Sekarang kita mau pergi agenda yang di sini. Kita mulakan. Tuan Setiausaha, kita sudah selesai dengan perkara yang pertama tadi. Jadi sekarang ini tolong bawa surat ini melalui agenda yang sudah disediakan. Tuan Pengurusi, siapa? Dia jawab Tuan Pengurusi. Saya bacakan agenda yang pertama 2023-065, pengesahan minit musyawarah lalu. Syur untuk mengesahkan minit musyawarah lalu yang bertarikh 14 Julai 2025. Usia syurkan. Perhatikan tadi. Dia baca agenda ini ada nombor di sana. 2023 065. Maksudnya sebelum ini 064 ada sudah dibahas. Jadi itu urutan dia. Jadi semakin lama nomor dia ngomong 65, 66, 67, 68. Tujuannya paling terpindah, sebab kalau di union dan division setiap tahun kami dipantau oleh JIKAS. JIKAS akan datang dan memantau bukan saja dari segi duit, tetapi bagaimana mentahdir. Jadi kalau mereka tahu kenapa yang ini ada kelulusan, bahkan dia ini bukan staff begitu. Jadi saya itu ada connection. Jadi dia pergi sana indeks untuk 1 tahun itu dan dapat nomor, terus dia buka di nomor 066 seperti itu. Terutama yang kalau ada berkaitan dengan
bantuan camp kami ini. Dan terus pergi 23 dan lihat persoalan lupa dan dampak ini, dan jika akan cek dan ya betul ada action. Itu tujuan dia untuk memudahkan bagi Jikas untuk mau ini lihat action. Baik. Dia kita anu tadi. Dia sudah katakan ke pengungsi saya syorkan agenda ini diterima. Baik, terus pengungsi mengatakan sudah disyorkan agenda kita 065. Jadi ada di antara ahli yang menyokong syorkan itu. Kalau ada, saya melihat mengatakan takut apapun. Oke, terima kasih. Dia katakan saya menyokong. Jadi bila dia sudah sokong, dan saya katakan oke, sudah disokong agenda ini, jadi sekarang ini kita boleh bincang agenda 065 ini. Kalau ada yang perlu, saya percaya ahli-ahli semua sudah membaca ini karena sudah diedar sebelum ini. Ahli sudah membaca. Kalau ada perubahan mungkin ijazah, kesilapan ijazah ataupun numbering di sana, bolehlah ahli menyatakan mana satu. Jadi saya katakan seperti itu dengan ahli. Jadi ahli, kalau ahli itu tidak ada dia dapat ada masalah, mereka tidak akan memberi komen. Berarti saya akan perhati seperti semua pun sudah setuju. Jadi saya akan sekarang ini saya katakan oke, saya lihat tidak ada lagi perbincangan dari agenda ini. Sekarang ini kita mau vote agenda ini. Semua yang setuju untuk menerima SYOR ini, cadangan ini 065, tolong angkat tangan kiri. Oh, kanan benar. Dapat. So seperti itu. Dan kalau sudah angkat tangan, kalau yang membantah saya yang sama, mungkin tidak ada angkat. Jadi berarti agenda itu sudah diterima. Selepas itu saya katakan oke, Komisi Pusat boleh teruskan agenda kita seterusnya. Tuan Pengurus, saya bacakan agenda yang seterusnya 2023-066. Penyataan keuangan MMM Setakat Jun 2023. Dia selepas dimintakan agenda itu, saya menyatakan agenda 066 penyataan keuangan MAUM Setakat Jun 2023. Terus saya akan ambil alih, saya katakan oke, sekarang ini kita mau berdahari untuk menjelaskan laporan penyataan keuangan MAUM Setakat Jun 2023. Sekarang saya silakan berdahari. Lepas itu berdahari akan begitu dan dia akan menjelaskan. Nah, sampai saja dia sudah jelaskan dan bendahari itu mengatakan seperti ini, bukan situ saya. So, ini laporan bendahari dia katakan mengurusi, saya syorkan, atau saya cadangkan laporan saya itu diterima. Apabila bendahari itu mengatakan seperti itu, terus saya katakan oke, laporan bendahari sudah disyorkan, dicadangkan, ada yang menyokong. Saya mau tengok angkat tangan. Yang menyokong laporan itu. Kalau dia sudah katakan berarti sudah disokong dan bolehlah dibahas ataupun kalau ada pertanyaan masa sekarang nanti bertanya. Begitu cara dia. Boleh dapat juga kan? Itu cara dia step by step. Satu usul dengan syorkan satu persatu. Jangan terburu-buru. Kalau kita buat itu dengan teratur, masalah itu boleh habis 1 jam pun. Ya, biasanya kalau di union itu 1 jam kita buat musyawarah, kecuali ada banyak agenda dia. So itu cara dia. Sekarang ini saya mau kalau dia mau volunteer jadi pengurusi dan seterusnya ada dari anggota.